wabarakatuh. Dengan Kang Sas Wilapea. Nah, ini ramuan batuk yang susah atau yang agak gatal-gatalnya, kamu untuk anak kecil kurang setahun 2 tahun, dewasa juga bisa. Ini daun karuk, kayak kalau di Sunda sebutnya daun karuk, kayak jenisnya hampir sama dengan daun sirih, dia agak tua. Satu lagi dengan puyang daunnya kuning. Cara pengerjaannya cukup mudah, kita parut aja semua bahan-bahannya dicuci semua. Nah, ini kita supaya ininya bersih, diambil, kasih daun, parut, kita tinggal diparut aja, semua diparut semua. Parut. Ini ukuran cukupnya aja untuk orang. Parut. Terus untuk daunnya juga sekalian satuin. Daunnya juga sama, satuin parut. Parut. Nah, ini cukup, kita satuin. Nah, ini airnya nih. Nah, airnya ini bisa langsung diminum sendok. Nah, untuk ampasnya ini ada airnya. Nah, kelihatan. Airnya kelihatan. Nah, ini airnya ntar langsung di sini aja. Nah, ini ampasnya ini bisa ke leher, masukin ke leher. Untuk cairan ini diminum secukupnya gitu ya. Ya, mudahan untuk yang sakit cepat sembuh. Mudah sekali untuk pengerjaannya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.